Nyob zoo os ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus kuj yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Xws li tias hmo no kuv niam Phoo Vaj yuav rov qab los hais paj huam na, kuj yog thov tuaj ntawm tus me niam hluas Tsab nyob rau sab Nyab Laj yom. Kuv kuj pom koj tawm ib qho clip video hais txog ntawm koj thiab kuv wb rau saum huab saum cua yom. Koj kuj hais tias me niam laus, ntev niaj ntau xyoo tsis sib pom li os, nco nco wb lub neej nyob ua ke thiab. Kuv kuj zoo siab tias koj kuj muaj ib tshooj YouTube Niam Phoo Vaj Channel, kuv kuj pab txhawb nqa koj los tas li thiab koj kuj txawj hais paj huam kawg nkaus li thiab. Koj twb muaj tus ntxhais loj loj lawm los koj tseem zoo zoo nkauj yom. Niam hluas ua tsaug na, koj qhuas kuv ib los ntshe yuav ua rau kuv nquag los peb niaj peb xyoo thiab ntshe yuav ua rau kuv hluas tag lawm ntau tuaj me niam hluas. Koj yog thawj thawj tug los qhuas kuv rau hauv kuv lub neej, yog li ntawd ua tsaug na. Vam thiab cia siab hais tias wb yuav sib pab sib txhawb sib nqa thiab. Hais txog ntawm koj los koj yeej ua tau zoo tshaj plaws, kuv yeej pab txhawb nqa koj los tas li thiab na. Tus me niam hluas Tsab, koj thov tuaj ib zaug tiam sis koj tus niam laus kuj tsis muaj peev xwm txaus. Yog li ntawd niam laus lam muab ib zaj ua dog ua dig coj los hais, vam thiab cia siab tias koj yuav zam txim thiab. Yog tias thaum muab nqua lawm kom koj niam tus uas yug koj los kom nrog wb mloog ua ke thiab. Kuv kuj hnov tias tau ntau lub xyoo koj nrog koj niam nrog koj nyob tsis mus ua lub neej tom ntej, koj kuj hlub koj niam li uas koj yog koj niam ib leej tub thiab. Yog li ntawd kuv kuj zoo siab kawg nkaus kom koj niam nrog wb mloog ua ke thiab kuv kuj hais ib qho rau koj niam thiab. Tshwj xeeb yog thaum tso lawm kom txiv hluas nej tsev neeg nrog mloog ua ke thiab wb tsoom phooj tsoom ywg tau nrog wb nyob ua ke koom rau qub zej qub zog los kom nrog wb mloog ua ke thiab. Thiab tshwj xeeb kom kuv cov me phooj ywg uas nej ib txwm pab txhawb nqa kuv los tas li nyob saum huab saum cua, nej ho nrog kuv koom thaum pib mus rau thaum xaus thiab na, vam tias nej yuav pab txhawb nqa kuv thaum pib rau thaum xaus thiab yom. Paj huam muaj npe tias nco niam hluas no yom. Niam hluas Tsab tus neeg kuv nco, neej tiam no tu siab tshaj. Niam laus Paj los yeej nco koj, mov tsis noj dej los tsis haus, cas niam laus yuav los nyob deb, nyob Nplog teb nco nej ua luaj. Tau ncaim tuaj ntev niaj lub xyoo, tsis hnov moo nej nyob li cas, ho niam laus mas nco nej heev. Nco ruj rheev thaum wb tseem me, nyob sib ze thiab nyob sib thab. Ntuj yuav tsab kho siab tag npaum, nco puag thaum peb pauv zog ua teb, los nyob deb nco nej ua luaj tiag. Muab sau kiag lub kua muag poob, pos toj roob sawv ua zog koog, thiaj sau noog seb koj puas khwv heev. Ras ruj rheev kev khwv nyiaj txiag, khwv tiag tiag yeej tsis tau so. Neej tiam no cas khwv ua luaj. Txawm tsis quaj los kua muag si, neej thaum i dua twg lawm, lub sij hawm tig tsis tau rov. Kuv xav hnov koj lub npe hu Fab Kis, ho wb tis kuv hu ua Nab Qa. Neeg pob txha thiaj tau lub npe ntawd, ntuj yuav lawv kho siab npaum no. Cim thiab nco cia rau nruab ntsws, mus txog twg ua dab neeg hais, muab nqua pais rau peb tsoom ntxhais uas tuav tsis tau ncej dab, tsam ho pab tsis tau niam txiv lub keeb chiv. Yog vim li no thiaj tau tso peb rau saum luag poob kua muag. Niam thiab Vais puas tau taub ho puas paub ntawm kuv lub neej zoo tsis tsheej li luag lwm tus, ntshe neb yug sij hawm tsis zoo, ntshe txoj hmoo nqa los tsis txog thiaj tsis tau nrog neb nyob los neb txhob tu siab nawb. Kuv yuav txhawb thiab yuav hlub koj kom tsim nyog qhov niam yug kuv nyob dai ncuv hauv niam lub plab. Txawm sab sab los niam yeej tsis nroo. Tau ntau xyoo kuv vaim tau tuag, koj ua ntsuag los ntau lub sij hawm yeej tsis tawm mus ua neej tom ntej. Yam tus dej nyob nrog tus ntses, kuv lub npe niam ua tus nres, niam tseem leg ua rau kuv noj, kuv thiaj loj los muaj hnub no. Kuv yuav nco hlub niam rau yav laus, hlub kom txaus, tsis pub niam chim, hlub tag sim. Ho kuv niam es, kuv lub npe txawm tsis yog ib leeg tub los yeej hlub kom tau koj, tsis pub ploj lub dag lub zog, hlub kom tsim nyog qhov niam yug kuv nyob dai ncuv taub hau luaj nrig. Niam tseem ris kuv mus pub npua, niam tseem ua rau kuv noj, niam tseem coj kuv mus kawm ntawv, kuv vaim sawv ua mov ntim su, niam tseem tu rau kuv tib si luag ntxhawv ntxhi kom kuv zoo siab. Cim paj tsiab niam tseem npaj khaub ncaws Hmoob, kua muag poob lawm teb si nrhav, niam cev zam twb ntuag tag, niam tseem dag tias niam muaj ntau tsis tau thau, niam tseem tu rau niam cov me nyuam kom mus tshuam rau nram tshav pob, niam mam los nyob ntsej ntsej muag npho, tsis muaj ces zoo hloov. Tawm nraum zoov los niam yeej tsis quaj, vim niam muaj peb leeg ntxhais coob heev thiaj muab seev ua lus paj huam hais, muab nqua pais rau tsoom tub ntxhais, ho muab txais coj mus siv hlub niam txiv thiab mog ib tsoom me tub ntxhais. Ua tsaug thiab os ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus los yog tias tus niam hluas Tsav Vam thiaj cia siab hais tias koj yuav zam txim rau kuv thiab, txawm hais tsis tau zoo li lub siab xav los vam tias koj yuav zam txim pub rau kuv thiab nawb, thiab kuv cov me phooj ywg nyob saum huab saum cua. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav pab txhawb nqa kuv thaum pib mus rau thaum xaus thiab. Ua tsaug, mam sib ntsib dua.